ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯉꯣꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤ ꯗꯦꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯂꯨ, ꯍꯪꯒꯥꯝ, ꯀꯣꯕꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯛ ꯂꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯤꯃꯤ, ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯜꯂꯨꯁꯤ꯫" ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯈꯪꯏ, ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯅꯕ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯆꯥꯔꯨꯁꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯕ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯁꯨ ꯁꯨꯡꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 9ꯁꯤꯗ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯃ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯅꯕ, ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯝꯊꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯒ ꯍꯨꯏꯒꯒꯤ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ." ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯑꯂꯨ ꯀꯥꯡꯃꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯂꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯐꯝ 3 ꯍꯨꯠ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯅ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯃꯦꯠꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯋꯥꯏꯗꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯊꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯅꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ?" "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯪꯒꯣꯏꯗꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ, ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯀꯪꯕꯒ ꯆꯥꯁꯤ, ꯊꯨꯝꯒ." ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯊꯨꯝꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯋꯥꯏꯗꯨ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯐꯥꯎ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯣꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤꯔ ꯈꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯉꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯉꯝꯖꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯔꯥ?" "ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯜꯂꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯥꯃꯟꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯐꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯗꯗꯥ, ꯗꯗꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩ, ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ 3ꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯂꯐꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯆꯩꯕꯅ, ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯏ꯫ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯁꯤꯔꯥ?" "ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯤ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯈꯥꯃꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯚꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯑꯂꯨꯒ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ,
Ngarangda phau bora ani taubani. Aisu imada haidoklaroi. Ibani dang khangnasi. Ngayaktang leiraga Mimina koiba sadana satlubada thoina sak thongba loiramdaure. Nanauna charam chadatnana phawngda hiptuna sak ngaiba mana leirami. Mimina langsinduna hangi kari thabak leige sak yamna ngalina. Nanauna kitang nopet tauna tapna hairai. Aikoi chechedi ngasai sak saningdrena sadre. Haujikna lamak lamale mana hana sakhum changkre. Horen charamdaidana lamandana thangatkre saningdrena amuk chajararoi. Ang chechedi adumaina hekta taganbani. Inkhalakpa matangi leijaba pumba uthokningba phajaba pumba aitagi uiningba jabolgi ithindi amattani. Nungsibabu awatpana mirai hali awatpana hanthaba oihali hanthabana laptokna hali. Phana luna tinarabasu awat apa kaya mateng pangnarabasu phiron sana lupa kaya wahenduna tinarabasu kumai phiyong chakcha hajanaba miyam tinba mirak tilakpada makhoina mimidagi lapthokningi. Maram haibabu saminaba ikai phijetta leitengda khenabana makhoina tongana chatningi. Thoina di ipong phongna hekta hai nanga chaminaba talli li'o layo khojiyo khudoko aikhoina pungkok phisu nangina tongana hekta tai. Nangna di chaminaji hariba nangna sita aikhoina sita ngakpi talline pharaina si hairadi hairaga thoina phak phak nokthokrai. Kanna nokjarabasu apenbagi suri yaude minoktu ikang kangi adunara khangde aroibada mapidi ira cheli. Samban ngaklo ningthina piriba laina maithau maka lamna atiada mangak thangatuna sali. Sambanduna amuk nanthek piraba laina mangak sujinduna sakngamduna sali. Leijabaga pamjabagana pullabada mimigi kejabaga phajabaga su thadokno yade. Asumna khara usinnada khara khangsinnada khara laithok khara laisin loinarai tinarai. Nonglei nuksit kayada ising jaw thorakpada mimi khoi ahangba sanggoigi dalan mathakta natraga makhada tatna thoi khoina tangjafam lawi. Manaw nupi ton tonbiduna pungda tha tare surakpada mapa sikhibadagi mama lukhrabiga thoigi masimanaw taretka makhogi mamagi da laktuna ina kuppa makha sangoi apaibadura khajinduna leibani. Mimina bijuda chenkibasi matam sare haiduna natte makhoi ani sakhang nagibasi college tamlingaidagini. Bijuna mimibu nungsi laik phaba mabuk tappa minungsi leiba bijubu mimina su nungsibada natte. Mau thadokuna mafang kaidasu chatlaroi haibasi mimigi arepani. Mapa sanaba ina karak kunba macha doctor engineer kayagi macha mamu oijage hairakpa masing naide. Mama mapana pamjaba kayasu mana sidra piduna thaidokuna thamlaga mabanigi marakta amatangbu thabak phanglabadi haiduna khangaklibasi kurakle. Mabani mag MA pass tauba sahi ahum sujalakle. Mimina thabak tanaringai engineer amana mimibu kanna tanarai. Chenna thapokpa yaroidaba thaurang kaya urakpadagi chenbagi chenba kainabagi kainaba mabung sujit kalamlaga mimi bijuda chenkhibani. Chelabadi luhongloi haiba mapagi akanba phirep lei haibasi haina singnaduna ong on tamduna luhongkhibi mache singi haktaktagi mimi sumunna khangi. Mimina su khanjai chanabi su homlai achepa wakhan su kumlai. Nungsibagi kani leithokpa ngamdabaga machagi kadabu mapana kari henabu achetpa phirep nokhalakpa mimigi su haiphet komthok charbu wakhalni.
ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯋꯥꯁꯛꯄꯨ ꯍꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯨꯔꯖꯤꯠꯅꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯋꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯃꯤꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯕꯤꯖꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯗꯒꯤꯅ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯁꯤꯖꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯍꯩꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ, ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯦ ꯕꯁ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯖꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯇꯩꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯆꯦ ꯂꯂꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯕꯣꯔꯈꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅꯗꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯅꯇ ꯊꯩꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯀꯥꯍꯜꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ, ꯀꯥꯔꯗ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯗꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯅ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯨꯔꯖꯤꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯪꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ, ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯀꯌా ꯇꯥꯛꯄꯤ, ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯏ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔ ꯆꯦꯜꯂꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯔꯖꯤꯠꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯖꯍꯥꯟꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯆꯜꯒꯤꯁꯨ ꯆꯪꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ ꯀꯦꯖ ꯃꯧꯖ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯅ ꯊꯣꯛꯅꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯐꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ, ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯝꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯕ, ꯁꯪꯒ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯇ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯡꯗꯦ, ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯃꯇꯦꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯀꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯈꯜꯗ ꯂꯨꯝꯊꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯦꯕ ꯀꯔꯃ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯛ ꯎꯠꯂꯨꯕ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯃꯤ꯫
Nongma Mimigi mapamda lekai marup amagi sak sanaba tabadagi Mimida chagi paw ama lai. Nganta laktuna sinba langba semba saba yawarnaba mana yamna chetna sinarai. Mimina mapam yorokpada mana koilang langduna lairami. Machu taraba pijet sana lupa likona pungang ngangladuna yungi mateng pangnaba thamliba angangsingda thabak sinai tai thaudai. Awang sanggogi paklaba dariduda mana ngayaksu maka lamna mora amada phamladuna nungsa haipet yaina angangsingna lalakpa chadu thakduna phami. Dukan bara karakpa singdu mabungna manamada sinakhibudu urai. Leisaringaida mapabangi makhutagi mabungga maga munaduna laubada mapabungna noktuna chap manana pikhibadu ningsinglai. Amuksu mayamna talakpa masak matum pinaba mana kuchen cheli. Chengaidagi cheng bora chingthohali. Amuksu ningsinglai kung khudingi karakpa lausan sing honjanbada piba makhaina nanthokraga jungi anisu mathonduda mabunga manamagagi ka oinaramle. Matam amada Mimina khwaidagi nungaina lenjakhiba maning tamna kejakhiba mingchen kayana leitengba makhal mathengi leitengna thallaba kadusu manamagi ebang ka oinaramle. Khali yamraba lausing chaurba hingkhol atopagi natte ipagi marani adubu ningolgi mafamdagidi punamak mangkhi. Matam amada ining tamjarami haiba khaktani mangdaba. Nungthilda mana Mimida hakphinaba hingkholdagi mana masing thiduna hei. Mimina hekningba henjang makhal kaya mana di helakte. Manasu hekpa ngamde. Japan kubini hainai phajaman khaduna paiduna yenglubabu mau atombiduna hairai. Aikhoi tamona hekpa yadi haibani hekpa hogdri. Mimi hantoroktuna laptangna amuk lepi. Hingkholgi machi maya khuding koina chatuna pena yengjarai. Mana tharamba Madhavi Chingonglei Madhumati hingkholgi mataida kangli kharasu hinglami parijati mutkre leiramdre. Matamgi anauba lei mayamna mahut sinduna sumang mangol pik thanna salami. Numit tarakadore Mimi yumda hananaba thorokle. Mau mayamna thintorai ya panglangda langi. Scooter car di sanggoida garage ta tumin lehawi. Tiningdaba natragasu thinge kanasu khanade. Miminadi langbagi langba thimbinabasu langhaningi. Chalo lehaurage hairpo wai singduna mungi wa phauba pungda mangkhre. Rishobara oinaba asomba mapuroibana sengauda hapirakhiba lupa kunduna mabo thinbibani haina lepirakpagum tawi. Matam amada thoigidamak mana chenjakhiba chongjakhiba mikupsingdu ningsinglai. Ningsingba khudingda sintharakpa pisingdugi marakta tuminna lephauriba tamhauragadaba mapam lamdambu amuktang hana yenglai. Urai yaifa konduda manam oina lehauribi adungagi thoigi punsi. Mimigi leptraba pisingduna tattana hairakli. Asini ningongi punsi. Matang asida wari asi lusinjare khwai punam kuthagatjare.